Agar Anda selalu mendapatkan video terbaru dari channel ini, sebelumnya silakan tekan tulisan subscribe yang berwarna merah, tanda like, dan ikon lonceng di bawah ini. Terima kasih. Terima pesan dari Balero kaset berisi panitan, panitan Allah kauai nyampang ko adona sana soro sase juga tolong maafkan Allah kauai baragam caro di Minangkabau ko sainyo di agam baru iwama akan diwangoi ko asyang langgam maragi yandanau kito sabidu abalain kayu Balerong Group Jakarta mempersembahkan satu paket tradisi panitahan baralek kawin berjudul Sambah Menyambah, sebuah rangkaian upacara adat perkawinan di Minangkabau. Diramu dan dihidangkan oleh Yus Datuk Perpatiah atas bantuan Japri Sultan Pamuncak. Inilah Sambah Menyambah. Selamat mendengarkan. Awajodone maka batamu emanam pagadirang budiman raso sesuai kaminan tu anak lapatu iba pasangan raso sesuai kaminan tu anak lapatu iba pasangan diutuy orang nema mana langkai lalu bagi basindiran punti yang jauh kok sesuai kato dilipe di janjian punti yang jauh kok sesuai kato dilipe di janjian. Cikgu matomodo. Agak paham betul. Tapi ya maaf wah. Serius benar nampaknya. 3.000. Jadi lama sampailah. Macam tu. Kalau ambo ndak salah ingat, indak kilah mato memandang, rasanya rumah temudo lain mana ruah silih tanam. Sadang hijau maurak daun kini melilit-lilit batang. Iyo tu. Muka si mak kuto nan ma kini ko. Gadis nama jilbab nan juara MTQ ke petang gue. Oh, si Linda, anak ipambu tu mah. Ayo itu gaknya. Si ayahnya sekarang. Mendiangku paling di jalan. Lupa mak kuto. Palindi. Oh iya. Alah, ingat mbak. Pak ada itu tanya mak. Lain nampak kejunjungannya. Agak aruk ambo. Kan itu banalam kasih ambo kini kuah. Sabananya ambo lai menampak pinang mudo sedang ngarik laki di tandan.
tanaman palimau kayu tumbuh di laman Tuan Kari Mamak Tunganai suku Jambak. Tunggu dulu. Kepetangko kalau tidak salah kemenakan beliau kan baru jadi orang. Nana diaknya kau temu dong. Namu si Ramli tinggal di Batam, Karajo di perusahaan nasi yang duduk di bagian pemasaran. Pendeknya lataga alih ini tuh. Oh, itu. Lah kamu jawab. Encak. Sebenarnya pihak di Ambo Kiniko sebagai orang Semando, ayah ketek di Selinda. Gadanglah panar suati sukunan bukan alang-alang. Iya. Nampak cikarau depe ayah curumpi itu purinai. Memang kok dicaliak ke batang tubuh di silau pulau kumuanyo, ayolah patik kudo pulano orang dibari paso-paso. Tapi balik. Aduh nama rusuhan memang gampang mah. Atuh. Nandek kami ko antah sirih antah karako. Gagang singkek malili aka jorawi kurang manaka. Jo baun jauh tinggalnya. Kok sia-sia madang pinang nan tinggi mah. Nandek kami kan ba itu pulo temu do. Antah panuah antah wakuca ujung jo pangka tak setimbang laya jo batin tak sauku usua presola dahulu. Iyalah. Namun kita yakin jo pituas jadi pandai. Ba itu hanya. Nan langkah rasaki pertemuan maut itu kan dalam ilmu Allah ndak siapa nang tahu. Betul. Kalau nang kalai di puncak Marapi asam tumbuh dalam lubuk ikan beranang kok Tuhan kami izinkan samu bakaja ke balango. Tapi kalau nang indak kalangi bana bay menjamuan nak tanggal si indak jo nama yo. Bana temu to bana. Mano tahu be kowe. Nyampang kok kita sama baya untuang pun sama baimbawan. Biang tabuak gantiang keputus tembak ketiba dia lamai setuju dia orang ke memakai sesuai dia orang ke memandang. InsyaAllah buki runtuah lurah ketimbun sinan membantang jalan raya menuju badang perjodohan. Tapi macam ko pulo mak kuto. Apa tu? Kok nan lurah tentulah sipai menanti. Nan tapi kia gini ko sia orang menuntuah tapi yang tinggi itu. Ambo, hijan jame aman tu. Kalau baik itu syukurlah. Lupa mudo. Jauh hampiannya selindakan baku ambo nan siram dia nak pisang. Iya. Tantu ambo masuk indak bapa lacuk keluar indak bapa lau. Suok kida samuri teteng badiang sambil bermasak. Salah saya sedeko tu. Jadilah. Namun karena padang terpacik di pendekar yang tersimpan di mamaknya, tentu nak ambo elo katanya pakai delega yang jubayo. Mananti mak kutu sementara kan lain ndak kaba. Asahkan usah lambek mana mudo. Kok lamo kayu di galangan alamek lapuak ketegantuang payah menanti itu kang hari. Sabab batu ajuo keciran tua gue. Karajo elok dipaguluikan jadi timpo dengan buruak. Pahamlah temudo tentang itu. Pendeknya ampo juboneh lai juenda sudah pakanku ambo mendengar beritanya. InsyaAllah tapi bakal panjangan sel temudo. Mah banyak banget tapinya dari cukup. Tentu iyo supaya nak babateh tumpak ranahnya. Tentu nalawai dagi tapi nan panjang diberi juang. Mau juang tapi. Sakironyo ulu Jawa ndak salah tak. Mato juga gembo tak sesuai. Andaknya urusanku dapet dirimbo hilang di sama mak. Iyalah. Pendeknya bak burung mati disangka, bak karih patah di saruang, jan bateba bau ni nagari tenggang pulau kami di sebelah. Akalai yo picayo jotan kuto. Bahalo ndak kepercaya. Kita kan lah orang berusaha. Dari dulu indak lagi kembutia. Sarahkan galanggang ke juaro picayokan buru ke muncaknya. Rasio dipegang tagua. Alah kesanang ti. Alhamdulillah. Kita putusi dulu kan kau. Arancak kita putusi. Katolah sampai nama lalai barun diampia nepia anana padusi lalai barun diampia nepia anana padusi lalu di sudi nama di siasa lalai rasolakan nailakan nanti hati rasolakan nailakan nanti hati
Disuri kato yang mai kapang kayo lalai pinta baraso kabalaku lalai pinta baraso kabalaku sapa kairan mai manarimo nama ditingke janjang masuk itu ditingke janjang masuk itu. Mak Tengku tu, Ya. dek menikam jejak nelamu masuan sua bangkalai kini ko Hmm. Tibalah masuk jo ketiko mulangkan dundiang nanda ulu. Ya. Ku ambo curai papakan ala rasul mungkin jo patui mak. Lah sampai dah temudo. Lah sampai. Sebenarnya pihak di badan diri ambo kini ko ibarat orang memikir ke Mas Tam. Iyalah. Lah menyaru buruang di rantiang manggua balam tiga gayo hati nanaruk aruk cameh. Iya. Akini ko buruang di rimbo lah membaleh rasah dalam ketinggian Malayuk tabang bebega. Iyalah. Ko asah hinggok di tangan dibari bepaso-paso bararak pulang ke sangka nyampang ko malang tapak tangan. Dia naknya tabang mungkin na lain keri cakau. Maka nak tantu bingkeh hindaknya tolong nak setanya bicara. Maaf diminta banyak-banyak mak. Keril anjur pakai mama. Jadi Yo ba undang orang tua. Dek tinggi betang lamu karareh dek jauh jalan lembek ke sampai. Talalai yang mau mulangkan mak. biasa tu mudo. Lamu lagu boleh ke mamang weh. Jadilah mak kuto. Sawajah rundiang nanda ulu dek arok dengan kebuliah dek camih dengan kailang. Lah sugiro mau betatiangkan ke bakai nampatik patui orang mungkin mencacaknya. Dek beliau nan salingka dindiang ala delia dimudiakan dikunyah sabi raso dipandang sabi patui itapak mudia ngaronyo. Yulah. Alhamdulillah. Rupanya golek lah tiba di nata sudi siasik lah badalia. Di sikau imbau di sawiti sorak kolai dapat balik. Apalah sawit baliknya. Mbak tak imbau orang bagak turun mak. Ujung Jepang kali basubuk cito jo kawala basu batamu dalam perundingan abaan kini. Balik. Nembak ibarat yumpamu. Andaknya bak ayam putih tabang siang tali banang tambangnya tulang. Kuk kami tingkek yang tetagak ditapiak bandua tabantang. Allah kebatarimu sidah kami. Singkek saja kebalihnya Ustaz. Rancak singkek. Aku lay kecicua dari langit, bumi lah suku menampuangkan kedua. Alhamdulillah. Sementara pintu nak takwa, lah pihak berguluang nak tabantang, menanti sultan sekutiko ambuanta asuk ke sebaliak. Pisang timbatu sirah batu mak. Jantuang disasuk ramu-ramu. Kok lay pinta kepalaku usah digantuang ramu-ramu. InsyaAllah. Sedangkan pucuak kami cari, kini laulam na menjulai. Sajak bataruak kami nanti, kinilah masak kami tuai. Lasa-lasa tanyo batanyo la sudah perlu minum makan olalai la sudah perlu minum makan di padurun dia nyobayo di kejan di bapunangan olalai di kejan di bapunangan karamal konen dinyongala konen dinyongada ngawe mangala konen kini la konyo kini Mutia kakera mulia